Tabii خويا خويا لكن هاي لو دندك جيب نوادي. مازال ما تشنها. ايش تشتنها؟ بابا كريا وشان بكريا. تشتنا بيه. الله. وش بقى زي زوج؟ تلك بكريا. اه ايش ما كنا بيجي. جامع كيش كوفيت بلاني من مش بقى زي زوج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و هر جوی الله رب رب العالمين صلاة والسلام خدا لسر پیغمبر ما بن سيد و سرور و ريزان و سروک می محمد بی علیه الصلاة والسلام و لسر مالبات وی هیجا و حوال و گرین وی قدری الله تعالی ده جهاد و خبات و برخودان کرنا. و لسر چقای گل پی ریچ و شوپاوان نمشن حتی رجا داوی حتی رجا قیامتی. گلی تماشاوانا گلی خوشکو براین هیجا السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. اون تبدا بخيراتين سر چاواراتين گلی تماشاوانا دیسا لسر فیسبوک و لسر تیک توک ام وی وشانه ها زندی ام دست بيت کن لگوند خلیلا لگوند خلیلا ایرو چندی هیویا سه هیوا ایلونیا جسالا 2021 روژا اینه پشتین مجا عشای لگوند خلیلا چندی محرمه هیوا محرمه. هیوا محرمه. محرم بيس محرمه. 26 هیوا محرمه جسالا 1443 ای هجرتا پیغمبر علیه السلام. گلی تماشبان ایرو در حق حیای دا در حق فهیتی و شرمی و فهیت بون دا می انشالله چند حدیث و آیتا امه ببیر بینن. حیا فهیت کرن شرم کرن فدی کرن امه انشالله در حقی دا آیت و حدیث که امه بیجن. جلالین که بکاری بخیر آخو بینی قرآن که معاد. یه کی جانه؟ الله قد بيجي وجاءت إحداهما تمشي على استحياء. سورتين نملة بحث حزتي موسى كتشا حزتي شعيب. قال لي تماشفان هذا الحق حياة ده. وجاءت إحداهما تمشي على استحياء. تمشي على استحياء. سورتين قصص بود بقي. آیت 25 سورة قصص. آیت 25. گلی تماشاوانه سورة قصص آیت 25. د بحثا کچا شعیب پیغمبر ده. وقتا گو حضرت موسی بریا ببه پیغمبر. لمصری د سرایا فرعون ده مزن بو. هی نبو بو پیغمبر. و یکی قبطی لوی دره وی و یکی اسرائیلی گو پبچون حضرت موسی میزان گو یکیش قبیله فرعون و یکیش قبیله موسی پیغمبر یعنی یکی اسرائیلی و یکی قبطی پب دچن. حضرت موسی واجب وکر چو شقامک کلمک لویه قبطی دا. بوی کلمیرا اوی قبطی مر. يعني بكل ما ويرة بشقا ما ويرة مر. لسر به که حضرت موسی هنا بو بو پیغمبر. جبر فرعون گو پی حسیا گوی ها یک کشتیا جبر باز دا. چو مدینی. وقتی گو هات سر آوا مدینی. مدین او جی باجارکا. وقتی گو هات سر آوا مدینی. دید گوای کمک انسان لوی دره پز خو دوار خو حیوان خو آب دادن. و جغینی و کما انسان دید گو د پیرک سکنینا ندناوا کما زلام آدنا. کمک زلام لوی دره پز خو آب دادن لسر کهنیه که. Li ser bîrekê, li ser çalekê pezê xwe av didin. Ji wan dûrtir du pîrek, ji wan veqetayî du pîrek jî sekinîne. Ew li ber heywanê xwe ne û ne di nava koma va însana de ne. Hezretî Mûsa jê re xerîb hat, çû got we xêr e, halê we, îşê we çi ye? Rewşa we çi ye? Yanî çima hûn li vê derê sekinîne û hûn jî pezê xwe di nav milet de hûn pezê xwe av nadin? Wan jî got heta ku ev şivan neçin, heta ku ev şivan neçin ku em pezê xwe av nadin. Û bavê me jî yekî kal û pîrekî mezin e. Mezin e. Heta ku ev şivan neçin ji vê derê dûr nekevin, em naçin di nav wan de, di nav vî miletî de, di nav va zilama de, di nav koma zilama de em pezê xwe av nadin. Û bavê me jî pîrekî kal û pîrekî mezin e. Ya ma Mûsa ji wa pirsîbû bavê we yekî çilo ye? Ê pirsa bavê wa kiribû. Na. Got we xêr in hûn li vê dirê, hûn sekinîne hûn ne di nava milet de ne. Got wela heta ku ev şivan pezê xwe av nedin neçin, got em nakevine nava wa de û bavê me jî yekî kal û pîr e. Ya gelo çima behsa ba kalîtiya bavê xwe kirin, pîr bûna bavê xwe kirin? Yanî bavê me heger karîbana ew ê li ber pez bana. Yanî em pîrek in, çima em ê li ber pez in, çima em vî îşê mala xwe dikin? Ji bo ku kesekî me yî şixulker nîne. Du keçê Şueyb pêxember hebûn. Şueyb ji yekî kal û pîr û îxtiyar bû. Ji ber kal û pîrîtiya xwe nikarîbû herê şivantiyê bike, nikarîbû îş û karê xwe bike. Barê malê ketibû stûyê va herdu keça de. Van herdu keça şivantiya mala xwe dikirin, li ber pezê xwe bûn, li ber heywanê xwe bûn. Mana vê çi ya? Pîreka Misliman dikarê herê îş û karekî bike. Pîreka Misliman ew jî karê bişixulê. Lê bi çi? Bi şertê ku barê malê stû wê de bê kesekî wayî şixulker nebê. Bavê wê nikare îş bike, birayê wê nikare îş bike yan mêrê wê nîne nezewicandiyê yan mêr heye mêr nikare îş bike barê malê ketiye stû pîrekê de karê bişixulê. Ev şertek, şertê diduwa bi şertê ku ne di nav zilama de bê. Meze va her du keçê Şueyb pêxember şivantiya bavê xwe dikirin, li ber pezê xwe bûn, Lê belê ne di koma zilama de di nav wa şivana de pezê xwe av nedan. Got heta ew şivan ser wê bîrê, ser wê çalê, ser wê kehniyê herin, got nûka em ê êdî pezê xwe av bidin. Deka êdî em mêzênin pîrekê me, qîzê me yê got niha dişixulin. Çilo dişixulin? Qîzê me li patatan e. Qîzê me li findiqan e. Pîrekê me li tekstîlan e. Pîrekê me li maxazan e. A li quntan e. A li mekteban e. A di qistexanan e. Li hemû deveran Zilam û pîrek nav hev de. Heta di maxazekê de, dikaneke maxaza cila ye yan bayiyê telefona ye, bayiyê şirketekê welhasil tiştekî ye. Xwediyê dikanê, xwediyê maxazê û ew keçike 18 salî 20 salî bi tenê di maxazê de dimînin. Keçike 18 salî, keçike 20 salî sekretara wî ye, li wê yazîxanê ye, li wê ofîsa wî ye, li wê dikana wî ye. Wî dî wê xizmetê bike, çaya wî ênê, xwarina wî ênê û bi hev re xwarinê bixwin, bi hev re sohbetê bikin, bi hev re civatê bikin û televîzyon û telefon li ber wan in. Bi vî şiklî keçik bişixulê bi kêr nayê. Ew kurik jî li cem wê keçikê dimênê gunehkar dibe û ew keçik jî li cem wî kurikî ya gunehkar dibe. Bi kêr nayê. Rabû Mûsa pêxember ji wan her du pîreka re pezê wan av da. Mûsa pêxember çû pezê wan av da û piştre çû ber sehekê. Got ya Rebî got ez hewceyî ez muhtacê bal xêreke got ji cem te ve werê. Malûm e Mûsa ji rêke dûvdirêj ve hatibû. Betilî bû, westaha bû, birçî bûbû. Yanî îhtîyaciya min heye ku yek mêhvandarî min bihewênê. Ez muhtacê te me. Ew keçik wê neqlê zû çûne mala xwe. Heta niha keçik dereng diçûne malê. Ji bo ku dimane li hêviya wan şivana. Heta şivana pezê xwe av dabane diçûn. Wî dî nû wa av dida heta diçûn dereng. Vê neqlê keçik zû çûne malê. Ji bo ku Mûsa pêxember çû pezê wan av da, wî dî keçik zû çûne malê, bavê wan got xêr e hûn zû hatin. Gola hal û mesela zilamekî ji me re pezê me av da. Bavê wan yekê dişêne dibê here bakê de bila were îdî Xwedê Teala dêhna xwe bidin de. Aha nuqta muhîm yek jî ev e. Xwedê Teala dibê mesela Sûretê Qesas ayet 25. Sûretê Qesas ayet 25. Dibê fecaethu ihdahuma. Dibê yek ji wan keçê Şueyb pêxember hatine cem Mûsa, yek ji wa keça hat û temşî ala istihyain. Bi fihêtî, bi heya, bi edeb, bi terbiye dimeşiya. Mesela keçek ji wan hat, hate ba Mûsa bi çi şiklî hat? Bi heya meşî. Meşa wê, birêveçûna wê bi heyayê bû. Fihêtokî bû, şermokî bû, bi edeb û terbiye bi heya bû. Hat jê re got çi? Qalet, Got bavê min di bakê te ji bo ku heqdesta ku te pezê me ji me re av daya heqdesta te bidê te. Ştexalî ev a. Wê keça Şueyb bi Mûsa re ji vê pê ve xeberdan nekir. Got were bavê min di bakê te ji bo ku heqdesta ku te pezê me heqê ku te pezê me av daya bidê te. Û xilas. Mesela di navbera Mûsa pêxember de û wê keçikê de ti xeberdana dî vir de wê de çênebû. Dê dî niha keçê me di Facebooka de, di TikToka de, di televîzyona de, li li mekteba, li qistexana, li hemû devera ew zilam ew pîrek tenê li wê mexazê, li wê qistexanê ew hemşîre, ew textor, ew ê li wê dirê. Henekê got bi hev re dikin, xeberdanê xwe bi hev ya û jin û mêr wa heneka bi hev re nakin. Di va TikToka de zilam û pîrekê xerîb henek ne wilo dikin. Ew keçik bi patrona xwe re, bi de hevalê ku li wê dirê îş dikin, bi hev re henek ne wilo, xeberdan ne wilo, civat ne wilo dikin, ku jin û mêr wa henek û wa civata ji hev re nakin. Hûn ê vîdeoyê wa di TikToka de dibînin, hûn ê di Facebooka de dibînin, hûn ê di televîzyona de dibînin. Keçik bi heya meşiya. Dekaydî li pîrekê niha mêzêne. Ji xwe ve şelpe jî li serê hineka heye. Dibê ema qapalî ne yanî ema nuxmandî ne. Nuxmandin ne ew e. Nuxmandin ew e ku a fêhêtokî bê. Welew çarşefê jî li xwe kê ku xeberdana wê, birêveçûna wê ne fêhêtokî bê. Bi gava birêveçû ne fêhêtokî bê, ne şermokî bê, ne eyb bikê û fêhêt bikê, ew tesettûr nayê hesêbê. Neka êdî di va TikToka de mêzênin. Di TikTokê de yeke meşhûr heye pîrekeka heta niha yanî a nuxmandî bû wilo digotin a nuxmandî ya yanî desmal serê wê bû digot qapalî nuxmandî. Hereketê wê vîdeoyê wê tev li wê dê li ber çav in. Hereket ne wilo dikê tu dibê qey Tu kes wê nabînê û rehet rehet bi zilama re hereket ne wilo dikê. Niha êdî xwe vekiriya yanî şelpe serê xwe avêtiya yanî heta niha tesettûr û nuxmandî û qapalîbûnê ya niha êdî xwe vekiriya. Tu dimêzênî vîdeoyê wê nihayê ku şelpe ji avêtiya û yê beriya şelpê û yê piştî şelpê eynî weke hev in. Ha naxwe ew keçik berê jî ana nuxmandî bû. Na nuxmandî bû. Nuxmandin ew e ku fihêtokî bin, fihêt bikin, eyb bikin, şerm bikin. Wextê ku êdî Mûsa pêxember hate cem Şueyb û serpêhatiya xwe û qisseta xwe jê re got, Şueyb pêxember got netirsa, tu ji qewmê zalim tu xilas bûyî, Xwedê Teala erê. Rabû yek ji wan keça ji bavê xwe re got got ey bavo, got vî ey bavo, Wî ji me re bi heq bigire ku şivantiya me bike. Vî zilamî yanî Mûsa ji me re bi heq bigire ku şivantiya me bike. Lewra ê qencê ku tu ji me re şivanekî bi heq bigire, yekî ku xwert be û ewle be, emîn be, emîn. Yanî miholê ewle bibe, xayintî, xapandin, çavxirabî li dora wî nebe. Keçê ji bavê xwe re got, Goyê qencê got wî ji me re kirê bikê bi heq şivantiya me bikê, bila yekî bi qewet bê, xwert bê û yekî got emîn bê, molê ewle bibê, xayintî û çav pîsîtî li dora wî tune bê. Yanî ji Mûsa re dibêje, Mûsa yekî xwert e jî, bi qewet e jî û yekî gumholê ewle jî dibê, xayintî li dora wî nîne. Keça Mûsa çawa zanê yê xwert e? Ê dît ku li wê derê ew pez bi tenê av da. Tişta ku wa însana wa qaşivana nikarîbû bike wî bi tenê wî kir. Ev yek. Ya di duwa wê keçikê ji Mûsa dît ku çavekî lê mêzênê xayintiyekê xirabiyekê lê nezer nekir. Xeberdana keleva jî virde wê de pêre nekir. Wextê ku keçik hat got were bavê min diba kê. Ti xeberdanek ji Mûsa pêre nekir. Civateke virde wê de nekir û nezer lê nekir heta da pêşê û hate mala wî. Emniyet ewleyî jî jê dît û qewet jê dît got yekî wilo. Rabû êdî bazara xwe kir, got ez ê keçeke xwe li te mehr bikim bi şertê got tu ji me re heşt sala yan deh sala He, tu sal, tu heşt sala ji me re şivantiyê bikî, daha ger tu daha jî bikî, êdî ew ji cem te ye. Hezretî Mûsa got, ka êdî ez kîjanê jî bikim, tu li ser min nîna, em ê êdî pey re Hezretî Mûsa deh sala jê re şivantî kir. Heşt sal ji xwe qewl bû û du salê zêde jî Hezretî Mûsa jê re kir û Hezretî Şueyb keça xwe lê mehr kir. Keçeke xwe dayê da. Piştî wa sala Seyda? Na, na, ewil. Belê. Gelî temaşevana. Deydî em li keçê xwe mêzênin, em li pîrekê xwe mêzênin. Ka meşa wa çilo ye û meşa ku Qur'anê di Qur'anê de behsa keça Şueyb pêxember kiriye çilo ye. Dev ji ê rût û tazî berda, ê ku ji xwe ve dibê em e nuxmandîna. Yanî şelpekek serê û ya û bi wê şelpê tenê nuxmandin nayê hesêbê. Ya û tu dimêzênê li wê liquntê. Ew keçik Di wê otêlê de, di wê liquntê de, di wê maxazê de, di wê dikanê de, di wê telefon bayî de, li wê hemû deverê bi patronê xwe re, bi hevalê xwe yê îş re ya û civatê dikin, heneka dikin ew hemşîre bi wî textorî re li wê dirê hemşîre û textorek nobetçî ne ya ne nobet li wê dirê ne henekê go pevre dikin, îştexaliyê go dikin ya û jin û mêr wa heneka pevre nakin, jin û mêr wa civata pevre nakin. Ev nebû ev nebû tesettur. Ev nebû nuxmandin. Peyxember aleyhi salatu vesselam di hadîsê de gotiya heya bi timamî xêr e. Deydî em em ê bêjî bêjin gelî temaşevana em ji bîr nekin heya çi ye? Heya exlaq û tebîetekî wilo ya nahêlê got tiştê pîs û heram tu bikê. Heya çi ya? Heya ne ew ku mesela tu çê malekê mêvandarî kê dibê ka kerem ke were ser xwarinê were xwarin bixwe fêhêt dikê eyb kê herê xwarinê bixwê na ev ne eybiya ev ne heyaya ku İslam behs kê ya tu çûyî malekê ku kerem ke were çayê bixwe were şîvê were firabînê bixwe yanî mana gotina xwe çi ya ev ne ji eybî û şermokiyê ya. Fêt û ji wê eyb dike yanî bes xwanê naxwim û pey re îdî rehet rehet di nav civata wê ehlê malê de kurê malê û zilamê malê li wê dirêne ew keçik bi wan re heneka dike îştixaliyê dike diçe dikanê bi patronê xwe re bi hevalê xwe yê îş re ew keçik rehet rehet xeber dide û dikenê tiq tiqê kenê wê ya. Ya fêtî ha ew e. Birêveçûna te got tu gava tu birêve çûyî tu fihêtokî tu birêve herî. Ê keçikê me yî niha di sûka de birêve çin di tîktoka de tu dimêzênê li mekteba bê li qistexana bê li dayira bê li hemû devera heya fihêtî tune li va tîktoka mêzênin ne niha telefona min a nikarim vekim şanî we bikim. Min hinek vîdeo telefona xwe de qeyd kiribû nê şanî we kiribane îdî ana tê de weşana zindî dikim me nikarim min ê şanî we kiribane. Û sêda keçikê got vîdeoya dikişênin jî. Ti cara pêşî ve xwe nakişîne xwe pêşî ve kişîne bê mana ewretê xwe paş. Wilo tam go bala zilama bikişînin. Wala hasil Wilo ev ji xwe tesettur li di nav millet de tesettur çi ye got bê hema şelpekê bide serê xwe pora wê xuya neke temam ev tesettur e nexêr. Got xetê laşê wê xuya bike. Welo xetê laşê wê xuya neke çarşevekê jî li xwe bike. Ew birêveçûna wê hal û hereketê wê û kenê wê dengê wê wextê got ne fêhêtokî bê ne şermokî bê. Ew tesetur nayê hesêbê. Divê ku xweşikatiya wê were veşartin. A lê heya divê ku heqiyê gotina heqiyê ji miho men'e neke. Yanî tişta ku heq bê rast bê em ê ji wê fêhêt nekin. Lewra Rabbê alemê inna Allahe la yestehî minel heqî. Rabbê alemê ji gotin û eşkerekirina heqiyê fêhêt nake. Tişta ku heq bê rast bê divê ku em bêjin. Em eyb nekin. Em fêhêt nekin. Fêm bû? Pêxember aleyhissalatu vesselam rojekê di ber yekî re derbas dibe govaya we'z li şîreta li birayê xwe dike derheqê heyayê û fêhêtiyê de şîreta lê dike. Yanî yek şîreta heyayê li yekî dike. Pêxemberê me dibê dev jê berde dibê heya ji îmanê ya. Yanî wextê ku îmana wî hebe ji xwe wê heya bike. Ji xwe wê fêhêt bike. Wextê ku hey îman nebe. Tu çiqa jê re bêjê fêt bike jî heya bike jî nikarî heya bikî. Heya ji îmanê ya. Îro miletê me çi kur çi keç ya ew zilam zilam jî dibê ku fêhêt bike heya bike. Ew zilam ji pêr wê pîrekê be çawa rehet rehet xeber didê. Ew zilam ji pêr wê pîrekê be civateke wilo şteqanînê wilo dibêje yanî ancax mêr wa şteqaniya jina xwe re bêje. Zilam jî bê edeb û bê heya ye. Wextê ku îmana wî zilamî hebana wê fêhêt kiribana ev şteqalî ev hereket ji pêr wê pîrekê ve nedikirin. Ew pîrek jî wextê ku îmana wê hebana edeb û heya wê hebana ji pêr wa zilama ve wê civata zilama ve nedirûnişt û civat û henek û tixtin nekin. Êdî niha em çi dikin? Yaw tu dimêzênê li wê dirê xwediyê mexazê û sekretera wî ya golbalê dişixulê. Dîzî fîlm ya televîzyonê de bi hev re lê guhdarî dikin. Yan jî mêvanê me tên, keç xaltîk û keç metik û kurxal û kur ap û kur welhasil eqreba xwe yê malê hemû di nav hev de ne û wa televîzyonê mezin bi dîwar ve daleqandî û çi dikin li wa dîzî fîlmiyê fehş dimêzênin. Li wa programê weke şovayir ew program ne pîs û fehş çepel hene ew program ne şov yê tiyatro miyatro Dibê yetenek û guldur, şov û ew yeka jin û mêr ya jin û mêre dibê dibê ben bîlmem eşim bîlir. Ew yeke wilo ya bêedebî bêheyayî bê çi heya di wir de ye. Miletê me çawa ya û tevlî ya û bav û keça xwe xuh û bira Bi hev re wa dîzî fîlm ya dimêzêne, bi hev re wa programa dimêzêne. Keç xala wî li wê de, keç xaltike wî li wir e, kur metikê wî li wê de, kur xalê wî li wir e, kur xalê wî li wê de, keç xala wî li wê de ye û heta êdî ji xeynî va mêvanê wa yê xerîb der û cîran û dost û hevalê wa hatina û zilam û pîrek bi hev re û wa dîzî fîlmê fehş û çepel dimêzênin. Yaw ka heya, ka fêhîtî, ka îman, ka namûs? Yaw ew însan bîra pîsîtiyê nebêjî ew televîzyon kera bi guh dike wî dielmîne pîsîtiyê. Îman Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye 70 û çend şubê wê hene yan 60 û çend şubê wê hene. Şuba herî bilind û bi qenc mezin got bê la ilahe illallah ji Allah pê ve tu îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve yekî ku em jê re taet û îbadet bikin û ji Allah pê ve Yekî ku qanûn û fermana li ser serê me çêkê kes nîne îllallah ji Allah pê ve. Îlah manaya wê çi ê ku qanûn û nîzama çêkê. Îlah manaya ku mho îtaat û teslîmiyetê jê re bikê. Te îtaat û teslîmiyet te ji kê re kir te wî kire îlahê xwe. Her çiqa tu bi devê xwe nebê ew îlahê min e. Her çiqa tu bi devê xwe nebê ew Rebbê min e jî ku te jê re îtaat kir te emrê wî te ser emrê Xwedê re fermana wî te ser fermana Allah Teala re te ser qanûna wî re te girt. Naxwe te wî kire îlahê xwe. Got yek rabê qanûnekê çêkê. Zidî qanûna Allah Teala qanûna çêkê û berê milet bidê va qanûna ew xwe dikê îlah. Her çiqa bi devê xwe nebê ez îlah im, bi devê xwe nebê ez Reb im jî ew dawa îlahtiyê dikê. Divê ku em wan îlaha ji wa re bê la. Mana la çi ye? Yanî em red dikin, em înkar dikin, em qebûl nakin. Û yek jê şubê îmanê me got ya bi qîmet got bê la îlahe îllallah ez ji Allah pê ve ti qanûnçêkere qebûl nakim. Ji Allah pê ve tu îlahe qebûl nakim. Îlahê sixte zehf in, Rebbê sixte zehf in lê belê em wan qebûl nakin. Yanî ji xeyrê Allah ji xeyrê Allah ê ku dawa îlahtiyê dikin û qanûna çêkirinê heq ji xwe re dibînin zehf in. Em wana red dikin. Ev ya herî qenc ew e ku tu wan red bikî. Ya kêmê wê Di rê de te eziyetek tiştekî ku zirarê dê însanan ku te dît tu bidê alîkî. Û heya jî şubekek ji şubê îmanê ye. Heya jî şubekek ji şubê îmanê ye. Yanî ku îmana te hebê wê heya te jî hebê. Heya te hebê wê îmana te jî hebê. Dîsa em bêjin heya çi ya? Ku tu nehêlê heramiya tu bikê. Tê bê wela ez eyb dikim. Yahu ana qîza me îro yek tê wê dixwazê. Qîza me ya hatiye hedê zewacê wê yek werê wê bixwazê. Nû têne darî hev. Heta niha hevdû nedîtina. Ne kurik û ne keçik hevdû nedîtina. Dibê wela keçeke li filan gundiyê ka em ê çin darî ji kurê xwe re em ê bixwazin. Tên wê werin. Çav darî hevdû kevin got vaya tamam hevdû ecibandin hevdû qebûl kirin. Piştî ku hevdû qebûl kirin di eynî deqê de fotoraf newilo selfî newilo bi hev re dikişênin. Ji pêr wî qa miletî va. Dê û bavê keçikê dê û bavê kurik li wê dirêna. Cîran li wê dirêna. Xweyê wa li wê dirêna. Ê xerîb li wê dirêna. Fotoraf newilo bi hevdû re dikişênin. Tu dibê qey jin û mêrê hevî 40 salî ne. Û kes li derdora wan nîne. Yaw ey kurik ey keçik. We hevdû nedîtiya. Ev hê nû we hevdû dîtiye, ev nîv saeta we ye we hevdû dîtî. We hevdû qebûl kiriye, fotoğraf ne wilo, selfî ne wilo bi hevdû re dikişênin. Tu dibê qey jin û mêrê hev in ev 40 sal in û ti kes li derdora wan nîne. Pasta bi devê hevdû ve dikin, paqlewê bi devê hevdû ve dikin, dikenin û nizam çawa dikin, xwestû hevdû re dikin, fotoğraf ne wilo dikişênin. Ka heya, ka fêhîtî? Bûne, tu dibê qey ku bûne nîşaniyê hev, tu dibê qey dî jin û mêrê hev in, helaliyê hev in û ti kes li derdorê wan nîne û bi tenê ne. Na wala jin û mêr ji hev fêhê dikin, ji hev heya dikin. Îman ji ber ku tune ye ev keçikê me û kurikê me rehet e. Ne kurik ji wê keçikê fêhê dike, ne keçik ji kurik fêhê dike. Ji xwe dibê got keçik dibêje got fotoğrafa hal û min e nekişêne ez qebûl nakim. Got cana wala axleb kurik e fêtokî ne. Kurik zû bi zû xwe nadine ber wa fotoğrafa. Keçik dibê lehge tu fotoğrafê wilo bikişênî. Û êdî wê hene derve qîma wa fotoğrafê telefonê jî nayê. Dibê divê ku em hene bajêr, em hene dora Hesenkêfê, hene Midyatê û êdî em li derve fotoğrafa bikişênin. Û êdî wê fotoğrafçîkî kirêkin sibê heta êvarî ew fotoğrafçî bi ware ya. Miletê xerîb û êdî nas bi ware ya ew qas zilam ew qas fotoğrafçî ji keçikê re dibê ha xwe halo bike, halo bike, ji zavê re dibê halo wê dira wê bigire, nizam çilo bike, nizam çawa bike û zav ew fotoğrafçî wê keçikê weke meymûnekê dide lêyistandin. Ka heya, ka fêhîtî? Tune ya. Fêhîtî nemaye. Ya û jin û mêr jî bin eyb e ku ji pêr kurê xwe ve zarwê xwe ve jin û mêr helaliyê hevdû ne ji pêr zarwê xwe ve ku bê em ê destê xwe stû hevdû re ênin hevdû maç bikin heram e guneh e. Kêr nayê. Çawa îdî kurik û keçik nîşaniyê hev in û îdî ji pêr wî qa miletî ve fotoğrafa dikişênin xwe stû hevdû re dikin û nizam çawa dikin îdî wa fotoğrafa tavêjine Facebookê û WhatsAppê dinya alem dibînê. Dibê nîşanî. Fotoğrafekî heta vê dê li tazî rût li derve. Ya hê zava bûk nedîtiya. Dunya alem fotoğrafê rûtbûna singê wê deverê wê hemû deverê wê dibînê ya. Ka namûs serê wî bavê keçikê de, birayê keçikê, wî za wê ji xwe ve bê zava. Ya wê dunya alemê jina te singê wê deverê wê hemû dever dîtin hê te nedîtiye ya. Ka heya ka fêtî ka edeb. Îman tune ye. Ji ber ku îman nîne heya jî çênabê. Heya ji îmanê seyda. Belê. A bila fêhêt bike bê welas bê heramiyê nakim. Tamam. Heya her tim xêrê bi xwe re tênê. Heya her tim fêhêtiyê bi xwe re tênê. Wextê ku heya bike, ava bi sebeb wê heyayê nahêlê ku ew guneh çê bibin. Ava bi xêra wilo ji wa guneha xilas bû. Wê di yekê ku wilo neke jî henekê xwe pê dikin. Ku bê ya wela eyb a. Ez ez eyb dikim ya û çilo ez ê bûkê derxim û direx wa de ez ê fotoğrafa kişênim û dinya alem wê bînê henekê xwe êdî pê dikin. Wî dîn dikin. Bêtî dînî ya û dibê her kes wilo dike. Ya û her kes guneha dike ma êdî dibê ku ez jî guneha bikim. Keçike ku qebûl neke yan kurikî ku qebûl neke êdî wa dîn dikin. Ew e dîn in. Ew e ji riya îslamê derketîna. Ew îmana wa zeîf e ku îmana wa hebana wê heya kiribana fêhêt kiribana. Êdî bela ku îman tune ye heya jî tune ye. Ha, da di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? Dibê piştî ku tu fedî nekê hemû pêxembera Ji roja pêxemberê ewil û heta pêxemberê dawiyê tiştê ku mirova, însana, ji pêxembera bihîstiya, hemû pêxembera ji miletê xwe re çi gotiya? Gotiye wexta ku tu fedî nekê, îza lem testehî fasne ma şita. Piştî ku tu fedî nekê, piştî ku tu eyb nekê, tu çi dikê tê kê. Yanî tu çi dikê bike, yanî heya nîne tu çi bikê tê kê yanî normal e. Aha. Ê lo manî. Ha niha miletê me dekal tu va TikToka mêzênin, dekal va dîzî fîlmîya mêzêne. Ya ew keçik di wê dîzî fîlmî de rehet rehet xwe dike jina yekî û weke jin û mêra dikevine binê li hêfekê de xwestû hevdû re dikin. Wî dî pişt re bavê wê keçikê, birayê wê keçikê û heta mêrê wê hebê mêrê wê peyre îdî êvarî li wî dîzî fîlmî dimêzênin. Ew mar jî tê birîn seyda. Belê. Îca meseleke dinê niha ez wê dirê wê pelîna vekim. Erê. Mêrê wê pîrekê, birayê wê, bavê wê, amê wê, xalê wê êvarî dî li dizî filmiyê keça xwe û jina xwe xweha xwe dimêzênê. Gova êdî di dizî filmî de xwe kiriye jina yekî û binê yek li hêfê de û xwestû hevdû re kirine û devê wa tev da. Çawa çêdibe? Eva îmanfirotin ev a. Îmanfirotin ev a. Mezina ava dînê xwe firot bi pera. Îdî ne ew zilam û pîrekê got wî dîzî fîlmî de dileyîzin a tenê bênamûs û bêedeb û bêheya û îman zeîf in. Ew milletê îdî ew dîzî fîlmî ji kê re dileyîzê? Ji min û te re dileyîzê bi milyona em reyntîka wa çêdikin û dikin got bi milyona reyntîkê wa çêdibin. Em îdî li mala xwe îdî ez û xweha xwe ez û keça xwe û ez û jin xala xwe û jin metika xwe û jin jin xala xwe û jin apa xwe em bi hev re keçxala min keçapa min wê dê bi hev re em wî dîzî fîlmî dimêzênin. Ya ew qas zilam û pîrek di nav hev de û di wî dîzî fîlmî de xwestû hevdû re kirine wê çilo çêbê. Sêda xwe te got nabêjine va senoriya ciwanekî got çêkin. Di pîreka te her dikima qîmeta jê re tê bê rol îcabî. Hat bê rol îcabî ya. Ha yani fetwê lê tênin. Yani dibê weke ne bij dila. Carekê yeke meşhûr heya filîma çêdikê navê wê naxwazim ez bêjim. Ya go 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 ne go bi rastî em dikin go miş muş. Yani weke go em yani weke go em jin yani em ne jin û mêrê weke go em jin û mêrê hev dikin. Yani ya devê wa di hev de xwestû hev dûre dikin nizam çilo dikin binê li hêfê de nizam çilo dikin dibê ne ji dila. Allah. Yani mezê çi fetwê lê têne şeytan çilo emelê wa ji wa re spehî dike. Şeytan çawa emelê wa spehî. Serpêhatî ke go rast qewimiya û yê go bi serê wî de hatî û çavê xwe dîtî ji me re gotî ez ê ji we re bêjim. Yekî miletê me beriya niha 25 sih sal berê. Beriya niha bi sih sal berê diçê dora Stenbolê hevalekî wî heye. Diçê Stenbolê ev qewimiye rast e. Çûye Stenbolê ew hevalê xwe û pîreka hevalê wî. Wilo derketine ber parqekê ber behrê çûne ber parqê. Ji xwe re li ber parqê wilo rûniştina. Zilam ji vê dirê ya kurmanca çûye Stenbolê ew hevalê wî Stenbolê û tevlî pîreka xwe. Sê heb bi hev re çûne ber parqekê rûniştina. Ser masekê werhasî çayê dibixwin. Dimêzên zilamekî xerîb ji wir ve hat. Zilamek hat Merheba merheba silav dane hev pirsa hevdû kirin merheba merheba çûne rûyê hev ew zilam û jina hevalê wî çûne rûyê hev rûyê jina wî maç kir. Goma misada heye go xanim la biraz em derkevin em go min cem xwe got qey birayê mêrê wê ya yani nena birayê jina wî ya yan xalê wî ya yan xwarzî birazî ke Min got qey tiştekî jina wî ya. Yanî birayê jina wî ya yan xala apa. Got goma çî ev çî jina te bû? Got min ji hevalê xwe pirsî min got ma ev çî jina te bû? Mesela ev mesele sê sal berî qewimiya. Min got ma ev çî jina te bû? Got wele got xanimin îş arqedaşî. Jina wî li deverekê dişixulê ev zilam jî îş arqedaşê jina wî ya. Ne birayê wê ya, ne bavê wê, ne xalê wê, ne apê wê, ne xwarzî, ne birazî ya. Ne kurxaltîk û kurmetike jî. Ji xwe ev jî bin herama, ev mirina. Ya got min got xanimin îş arqedaşiyê te min got rûyê jina te maç kir ji pêr te va. Ya got tişt nabê got yanî got ma çi ye got lêv maç nekiriye kî? Demêzê demêzê. Şipêr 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 wî ve rûyê jina wî maç dike. Dibê ne tişteke dibê lêv maç nekiriye kî. Ha lêvê maç kê tehlûke ye lêvê dê maç kê ne tehlûke ye. Ya wê got vê dê maç bikê vir jî maç kê. Ferq çi ye? Ya ew der maç kir ew der maç. Yani ev der ev der goşt e ev der ne goşt e. Yani ev der ji jina te ye ev der ne parçekî jina te ye. Gotiş nabê. Evê va dîzî filmiya jî eynî wilo. Namûs nîne fêtî tune ya. Xanimin îş arkadaşî. Kızımın iş arkadaşî. Ha. Heneka qestî gelbî. Ha, bi henekî. Êdena xwe bi henekî destê xwe bide têla ceyranê. Ne ji dil. Bi henekî bidiyê da. Allah. Pêxember aleyhissalatu vesselam Ebu Seîdê Xudrî dibêje dibê pêxember ji wê keçika nezewcandiya pişt perde fêhêtiya wê pêxember ji ya wê keçikê zehftir bû. Keçikê ma berê wilo bûn neyê niha. Keçikê ma berê ê nezewicî fêhtokî bûn, şermokî bûn, eyb dikirin, şerm dikirin, fêhêt dikirin. Ê me niha ne wilo ne. Keçika nezewicî a piştperda. A fêhêtokî bû, berê wilo bû. Pêxember ha ji wê keçikê bêhtir fêhêtiya wî hebû. Pêxemberî fêhêtokî bû. Eyb dikir. Lê belê di eşkerekirina heqiyê de fêhêt nedikir. Lê îdî weke niha mesela ku min gotî keçê me niha çilo ne? Keça min e ku di emrê xwe de zilam nedîtiya, îro tê wê dixwazê û îdî hevdû qebûl kirine di eyn nîv saet derbas nabe xwestû hevdû re dikin. Selfiya dikişênin, paqlewê bi devê hevdû ve dikin, pasta bi devê hevdû ve dikin. Yaw keça min fêhêt bike. Ne kurê me fêhêt dike ne keça me fêhêt dike. Eyb e yaw. Heya tune ye. Erê. Û dîsa gelî temaşevana hedîsek li vê dê ber çavê min keta zê bibêje ne mesela me ve girêdayiya em karin pê ve girê bidin. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê pîsê însana roja qiyametê li cem Allah Teala ê pîsê pîs got merteba wî rutba wî pîs bê li cem Allah Teala kî ya? Ew zilamekî jin û mêrê hev zilam got sirrê jina xwe li derve ji pêr zilama ve bêjê, jinik sirrê mêrê xwe bêjê. Yanî jin û mêr helalê hev in. Xwedê wa helal kiriye. Wan xeberdanê got jina xwe re gotî yan jinikê jê re gotiye wan hal û hereketê sirrê mehremê di nava xwe de. Zilam li derve li civatekê ji pêr hevalê xwe be ji pêr koma zilama be behsa jina xwe bike. Bê wela jina min halo ji min re got, min halo jina xwe re got, jina min e haloyê behsa jina xwe bike. Yan jinik behsa mêrê xwe bike. Wî tiştê got navbera jin û mêr de derbas dibe. Çi dibe bila bibe? Li bê mêrê min halo kir. Mêrê min halo ji min re got. Mêrê min ez maç kirim. Mêrê min ev ştegalî ji min re got. Got bêjê pîsê însana li cem Allah Teala ev e. Êdê îdî dev ji xeberdanê berda got îro zilam xeberdanê jina xwe werê bêjê. Fotoğrafê vîdeoyê jina xwe dikişênê tavêjê TikTok, bêjê Facebookê tavêjê WhatsAppê. Hal û hereketê ku xwestû hevdû re kirine, hevdû maç kirine, eşq im, nizam çi kirin, nizam çi xeberdan û meberdankê wilo wan ştexaliya wan hereketê wilo dikê vîdeo û tavêjê TikTokê ji bo ku milyon teqîbçiyê wî çêbibin. Mezina. Ayetekê, hedîsekê parve dike, hezar însan lê guhdarî nake, lê dansa xwe û jina xwe, xwarina xwe û jina xwe, heta odeka razanê didê nîşandan. Cilê jina xwe ya bi şêvê, jina wî ye bi cilê şêvê ye derdixê derva, derdixê sikakê, derdixê dayîrê, derdixê dawetê bi xwe re digerênê û wê vîdeoyê tavêjê Facebookê. Yaw tu xeberdanê tu neqil bikê tu pîsî li cem Allah Teala. Êdî tu vîdeoya wê tu bikişênê û tu bavêjê TikTokê. Laneta Xwedê Teala li va însanê wilo ye. Got heya hebane wilo nedikir. Fêhêtiyê hebane wilo nedikir. Ew zilam bênamûs e û deyyûz e. Lê mêzên di va TikToka de. Ne niha nikarim ez ê telefona min niha meşxûl e naxwe xwezî min şanî we kiribana. Erê. Ji xwe hûn dibînin ne hewce ye. Ne hewce ku şanî we bikim. Ev tiştê wilo di nav millet de zehf derbas dibe. Got zilam behsa jina. Yaw nebêje jina min îro xwarineke hal û çêkiribû. Behsa xwarina jina xwe jî neke. Wala jina min ça ke wilo çê dike kes nizanê weke wê çayê çêkê. Eyb e ya tu çilo tu ji pêr zilama ve tu behsa çaya jina xwe bikî. Tu bê jina min zanê çayê çê bikê. Eyb e got behsa wê jî bikê dev jî dî ji bayê meselê dî vir de wê de berda. Gelî temaşevana. Em ê vê mijara heyayê dêne dereha em ê mijareke diya vê bêjin. Hûn bi xêr hatin. Ev ê nû. Belê. Ser çavan hatin. Heval em ê li civatekê ne gelî temaşevana. Heval me nû hatin. Mêzêne. Çend ro berê pîrekek derket di televîzyonê de ji hinek mêvanê xwe re got ku bi kurdî xeber nedin. Li ser wê mijarê ez dixwazim çend gotina bêjim. Pîrekekê di televîzyonê, qenala televîzyonê de ji her du mêvaneyê xwe re got kurdî xeber nedin, got bi tirkî xeber bidin. Û li xwe nerazî kir, xwe xeyîdan. Millet jî ew pîrek şermezar kir. Millet ew pîrek Nerazîbûna xwe jê re dane nîşandan, gotin motin jê re gotin, got çawa te gotiye bi kurdî xeber nede bi tirkî xeber bide filan bêvan gelek millet nerazîbûna xwe dane nîşandan. Tamam baş e. Lê belê millet nego ka vê pîrekê ji bo çi rehet rehet ev ştegalî got got Kurdî xeber neda. Ya wextê got ev pîrek di bin eğitimeke İslamî eğitima İslamê û Qur'anê de derbas bûbana got İslam dibêje suretê Hucurat ayeta 13 dibê gelî mirova min we ji nêrekî û mêyekî xuliqandiya ê qencê we li cem Allah Teala ê got bêhtir teqwadar bê. Min we ji nêrekî û mêyekî xuliqandiye û min we kiriye şube şube, qebîle bi qebîle, millet bi millet. Ji bo wî çi? Ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Millet millet, şube şube, qebîle bi qebîle. Ji bo çi? Deqene hûn hevdû nas bikin. Yanî heq û hiqûqê hev hûn nas bikin. Hûn ne ku hevdû red bikin, hevdû înkar bikin, hevdû tune bikin, hevdû winda bikin. Wextê ku haya wê pîrekî ji vê ayetê hebana sîstemê ê ew wê pîrekê ev sih sala mekteb xwendiya. Di bin sîstema layıqlıqê û demokrasî û komünîzmê de mezin bûwa. Wextê ku di bin sîstema İslamê de mezin bûbana heya wê ji vê ayetê hebana ew tişt nedigot. Yek millet, yek ziman di bin wê sîstemê de mezin bûwa. Ya Rabbê alemê dibê munwekiriya şube şube, qebîle bi qebîle gelek millet ê ew di bin sîstema yek millet, yek ziman û layıqlık û demokrasiyê de mezin bûwa. Di bin sîstema ixçîtî û milliyetçilik û asabiyetê de mezin bûya. İslam milliyetçilikê asabiyetê red dike, înkar dike. Suretê Rum ayeta 22 Rabbê alemê dibêje çi? Ve min ayati ixtilafu elsînetikum ve elwanikum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala'yê newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we got rengê we û zimanê we jev cuda cuda ye. Ev jî ayetê Allah Teala ne. Her zimanek, her rengek ayetekî ji ayetê Allah Teala ye. Heger got vê pîrekê di bin sîstema İslamê de eğitim dîtana, perwerdeyiya xwe dîtibana, heya wî ji vê ayetê hebana, yê gotibana ev zimanê Kurdî jî ayeteke Allah Teala ye. Wê jê re heq nas kiribanê gotibana bi Kurdî xeber nedigot bi Tirkî xeber bida. Nedigot bi Kurdî xeber neda. Ê heya wê ji vê ayetê nîna. Ne sûncê wê ye. Yê got sîstema got wê mezin kiriye aniye wê derê. Kesî sîstema leştirima nekir. Li ser wê tu dibê qey wê tenê ev gotin gotiya. Wextê ku İslam ne hakim bê eva. Ayeta suretê İbrahim, suretê İbrahim ayeta çara. Rabbê alemê dibê ve ma erselna min rasulin illa bi lisani qewmihi. Her rasulekî ku meşiyandiye me bi zimanê gelê wî, bi zimanê qewmê wî meşiyandiye ji bo çi li yubeyyine lehum deqene mesaja Xwedê, dînê Xwedê ji wan re beyan bike. Mesela Rabbê alemê pêxembera dişênê bi zimanê qewm Ji bo ku dînê Xwedê, mesaja Xwedê, qanûnê Xwedê ji wan re beyan bike. Ê wextê ku haya vê pîrekê û yê weke wê heja wê ji vê eğitîma İslamê wextê ku hebana wilo nedigot. Ya diduwa. Gelekê millet rabûn çi kirin? Wala îdamê wê qenala televîzyonê ku em ê ji mala xwe bavêjin. Newlo. Kîjan qenal bû navê qenalê jî naxwazim ez bêjim. Hemû yek in. Hemû eynî ne. Lê ku em ê wê qenalê ji mala xwe sîl kin avêjin. Ji televîzyona xwe. Yahu vê qenala televîzyonê tamam ew hereketeka xelet bû kir. Ev qenalê televîzyonê ev sih salê wê qenalê ya. Sih salê wê qenalê ya. Helalê Xwedê heram dike, heramê Xwedê helal dike. Yek Musulmanekî negot yaw di va televîzyona de, di wê qenala televîzyonê de rûtbûn, zina, îçkî, eşcinselîtî, homoseksuelîtî, pîsîtî, fehşatî tê de reklam dike, reklama zinayê, îçkiyê, qumarê heye. Em ê wê qenalê ji mala xwe bavêjin sîl kin û hemû qenala negotin. Lê çima behsa ziman kir ku em ê wê qenalê avêjin. Yaw Heta niha ev qenal fehşatî û zinayê çîplaqliqê di mala te de û tu keça xwe xweha xwe û bi hev re lê dimêzênin. Çima yaw di mala Muslimanekî de çênabe ew qenal û yê weke wê qenalê hebin. Qenala ku rehet rehet wa programê şovayîrê yetenek û felan û bêvan û wa dîzî fîlm ya bileyzênê rût û tazî bi hev re yaw Dibe ku di mala Muslimanekî de nebe. Ya wan e yek werê mala te mêvanekî te bê, ji pêr keça te be û jina te be gumlekê xwe ji xwe kê xwe bi tena atlêt bikê, xwe bi tena terpîkink bikê, tê qebûl kê? Ti qebûl nakê. Ne wilo? Ê pane di wê televîzyonê de, di wî dîzî fîlmî de xirabtirê xirabtir xwe rût dikin û keça te lê dimêzênê. Û tu li wê keça rût dimêzênî û keça te jî li wî zilamê rût dimêzênê, jina te lê dimêzênê. Çawa tu qebûl dikê? Ana zilamekî xerîb fotrafekî xwe yî rût. Bavê jî telefona pîreka te û keça te. Zilamekî fotoğrafekî xwe yî rût tana atlêt û yanî atlêt nîna terpîking kîlo tenê lê ya. Fotoğrafekî xwe şiyand ji keça te re ji jina te re ji xweha te re. Yan keça te fotoğrafekî xwe wilo jê re şiyand. Tê çilo bikî? Tê qebûl kî? Te qebûl nakî. Ya pane vaye tu ew televizyona mezin te aniye mala xwe dua qenalê televizyonê hemû jî rûtbûn û te heta ew spîkerê ku xebelera dibêjin. Ew spîkerê wa programa wa xebelera ew ji cilê şevê xirabtir xwe rût û tazî dikin. Ya tu çilo dihêlê ku keça te û kurê te û jina te li wa zilamê rût û tazî mêzênî. Zilamekî rût û tazî ya ew ê di wa şovayî ra da. Ew programa tê wilo li çola wa ew ne şovayî ra. Tê çina ber behrekê li çolekê şovayî re ne zilam û pîrek 40 20 sih zilamê xerîb û pîrek zilam û pîrek nav hevdû da û li adakê li ber behrekê tana kîlotana û jina te û tu û hûn bi hev re lê dimêzênin. Kîjan navê? Ya hemû jî jeb xirabtir in welhasil. Ya çawa te dihêlê ku keça te li wî zilamê rot û tazî li wî şovayî rê mêzênê ê? Ferq çi ye? Wî dî wa ekranê mezin sed û nizam çend ekran televîzyon û heştî bi qemerayê heştî wa qemerayê nêzîk û ji xwe re lê dimêzênin ya İslam vê qebûl nake. Arê. Yeke dinê. Dîsa li ser wê pîreka go di televizyonê de gotî bi Kurdî xeber neda. Eydî di TikTokê de millet vîdeo li ser çêkiribûn. Ya zehfê wî milletî zehfê wî milletî dawa xwe de nerast e. Bi Kurdî nizanin ha. Ew milletê ku wilo gotî di mala xwe de bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber nadin. Ew bi xwe bi Kurdî nizanin here were navê te çi ya û xilas. Wê tenê zanî. Li bajarê mezin, li wa bajarê banî mezin bûne, zarokê wa yek gotina Kurdî nizanin. Zarokê wa têne gund, heybekê de heybe havînî têne têne va dira yek gotina Kurdî nizanin. Weke gêjan e. Ya heke ma qey wê pîrekê gotiye te li mala xwe bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber neda. Tamam di televizyonê de nehişt bi Kurdî xeber bidê. Ê çima tu di malê de jin û mêr hûn bi hev re hûn bi Kurdî xeber nadin? Jin û mêr hûn bi hev re hûn dê û bav bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber nadin. A di TikTokê de wilo zeh min dîtin. Vîdeoya li ba min hebûn min qeyd kirina. Xwezî ew vîdeo min şanî we kiribana. Gotiye çima te halo gotiye ji wê pîrekê re xeber me ber gotina. Ya ka ewil tu xwe biemîne Kurdî. Bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber bida. Hûn dawa xwe de nerast in. A. Divê ku ziman winda nebe. Her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ê ev ziman wê çilo em nehêlin winda bibe, got te di malê de te bi zarokê xwe re te bi Kurdî xeber da, tamam ew ziman winda nabe. Bi rastî vê tenê jî çênabe. Divê ku ziman bibe zimanê nivîsandinê, ziman bibe zimanê xwendinê, zimanê ku pê nizanibê binivîsênê, zimanê ku pê nizanibê bixwênê, ew ziman îseqet e. Tamam ez di malê de em pev diştexilin çawayî baş em pê xeber din lê ka çawayî başî binivîsêne nizanê binivîsêne. Ad çima bajêr Ad çima bajêr ez jî li bajêr im. Keça min min digerê kurê min min digerê divê ya bo divê diya min gotiya pîvazê me nemane. Divê pîvaza bêne. Savarê me nemaye. Melkes nema, melkesekî me bêne. Abacanê bêne. A ji te re bêjim, welhasil tişt nedibêjî. Xwê bêne. Meze wextê ku min re xeber didê bi kurdî xeber didê. Ez ê ma çi lazim e ez ê herime bajêra çi bênim dibê wela savar bênim. Sabûn nemaye. Ez ji te re bêjim abacan nîne. Melkes nîne. Pîvaz nemane. Sîr nemane. Wê tişt nabêjê. Hemû bi kurmancî dibêjê. Ya wa dibê heyra wela ez ê ji bîr kim ka binivîsêne ser kaxizê. Yan di telefonê de masajekê ji min re binivîsêne. Mezin wextê ku bi min re telefonê xeber da got savar. Got avbacan, got pîvaz, got sîr, got melkes. Bi kurmancî got. Lê wextê ku êdî dinivîsand, bi masajê nivîsand, got bulgur, soxan, got sarmisak, got salça, got navê melkes çi bû? Supurga. Yaw keça min, kurê min, xanim, niha te min re xeber da te hemû navê va tişta te hemû te bi kurdî got. Lê wextê got dinivîsênê nizanê bê savar. Savar nizanê. Divê savar ji devê wê derdikeve lê ji qelema wê savar dernakeve. Dibê bulgur. Ya bulgur çi ye ya? Bê savar, savar. Nizanê binivîsênê. Dibê pîvaz nemane. Ez dibê binivîsêne dibê soxan. Ya pîvaz, ma tu nizanê pîvaz binivîsênê. Av bacan. Dibê salça. Melkes, ma nizanê melkes. Ya nizanê melkes binivîsênê. Ziman go nebê zimanê qelemê, ziman go nebê zimanê nivîsandinê, ziman go nebê zimanê xwendinê ew zimanî mirî ye, çûyî ye. Ha niha zimanê kurdî heta niha bi xêra dayikê me ku bi kurdî xeber didan bi tirkî nizanîbûn. Dayikê me bi tirkî nizanîbûn. Êdî ji mecbûrî bi me re kurdî xeber dan. Em jî niha ev nesila ku niha 40 salî waye bi kurdî dizanê. Lê êdî em ji ber ku em bi tirkî zanin, em bi zarwê xwe re bi tirkî xeber didin û bi kurdî xeber nadin. Ha êdî zarwê me ku ana çêbûne, zarwê me êdî bi kurdî xeber nadin, nizanin û êdî zarokê wan ê ku çêbûn êdî yekcar yekcar wê bine tirk. Ava zimanê kurdî winda bû. Êdî ji ber ku ev ayeta Allah Teala ev ziman winda nebe dibê ku kurmanc di malê de bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Tirk bê di malê de bi zarokê xwe re bi tirkî xeber bidin. Ji xwe tirk bi zarokê xwe re bi tirkî xeber didin. Ereb bi zarokê xwe re bi erebî xeber didin. Lê kurd ne wilo ne ya kurda dev zimanê xwe berdaye ya. Eva ku em wilo dibêjin ev ne milliyetçilik û asabiyet e. Milliyetçilik û asabiyet çi ye? İslam yasax dike dibê milliyetçilik asabiyet yasax e. Got tu zimanê xwe, milletê xwe ser hemû kesî re bibînî. Tu zimanê hineka yasax bikê ha ew e milliyetçilik. Lê ku ez bêjim bi zimanê xwe xeber bidam ne milliyetçilik e. Tu alîkariya milletê xwe, birayê xwe, eşîra xwe tu bikê welo zalim jî bê tu bê wela ê min ez ê ser wî re êm. Lê gava mezlûm bê tu heqê wî biparêzê ew ne esabiyet û milliyetçilik e. Belê. Gelî temaşevana mala we tev dava Xwedê xêra û qebûl kê. Mel pirsê we nemêzandin qusurê nemêzênin. Ka em ê hinekî li pirsê we hal ê TikTokê em ê mêzênin. Em ê Facebookê bi dawî bikin. Bi xêra xwe vîdeoyê me carê begen bikin yanî biecibênin û yoruma jî bikin û parve bikin ji bo ku têkeve keşfetê de. Ev vîdeoyê me têkine keşfetê de û zêde bi mêze vanê xirab vanê fehş û çepal ê bêedeb vanê ku pîsîtiyê zilam û zilam pîsîtiyê dike zilam xwe weke pîreka dike pîrek xwe weke zilama dike mêze milyon taqîbçiyê wa hene. Millet ji wan ne aciz e. Tiştekî ku Rebbê alemê jê aciz bê û em jê aciz nebin em jî şirîkê wî gunhî ne. Ya wan e tiştekî ku dewlet jê aciz bê. Dewletê mesela gotiye filan kesê he teror e. Dewletê li cem xwe yek kiriye teror. Her dewletekê dinyayê lîsteka xwe teror e derxistine gotiye filan kes teror e. Tamam. Yekî ku dewletê gotibe ev teror e. Tu cesaret dikê ku tu herê fotoğrafekî pê re bikişênî. Pê re bikişêne. Ya û keyfa te jê re were jî di dilê xwe de, di dilê xwe de keyfa xwe jê re bênê jî tu naçê wî însanî re fotrafekî nakişê. Hele hele ku tu memûrek bê. Tu şivan û gavan jî bê tu fotraf pê re nakişênê. Lê goyî tu memûr bê yek car tu fotrafa pê re nakişênê. Çima? Tu dibê ev însan li ba dewletê teror e. Ez fotraf pê re bikişênim wê dewlet min ji qedro bavê jî wê min ceza bikê min jî kê hevalê wî newlo. Min zê tu ji dewletê ditirsê. Yaw ev însanê zilam xwe weke pîreka dike, Rebbê alemê lenet lê aniya. Ew zilamê ku zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dike, pîrek û pîrek di va TikToka de bi hev re dizewicin ha. Du zilama bi hev re pîsîtiyê dikin. Du zilam in bi hev re pîsîtiyê dikin di va TikToka de. Millet bi wan re vîdeoa dikişênin yaw. Ana yek ji wa tê sûka Batmanê, tê sûka Mêrdînê, tê sûka Midyatê. Çav wî dikevin yekî meşhûr e. Û weke ku bavê xwe diya xwe dîtibin. Wilo keyfa xwe jê re tênin û fotoğrafa pê re dikişênin û selfiya pê re dikişênin, vîdeoa pê re dikişênin. Yaw Rebbê alemê ji sinetê wî kesî adiz e. Tu çima fotoğrafa pê re dikişênî? Tu çima tu jê adiz nabî? Ê de ew ê ku dewlet jê adiz bû, tu çima bi wî re fotoğrafekî nakişênî, vîdeokê nakişênî û bavêje duruma xwe WhatsAppê, bavêje TikToka xwe? Ê çima tu nakişênî fotoğrafekî pê re? Tu dibê wela dewlet fotoğrafê min û wî pê re bi hev re bibînê, yê ê bi qirka me bigirê. Ne wilo? Ê lê ew însanê zilam xwe weke pîreka dike, pîrek xwe weke zilama dike û zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin, pîrek û pîrek bi hev re pîsîtiyê dikin. Çima wextê ku tu li deverekê dibînî tu tu keyfa xwe jê re tênî, tu fotoğrafa pê re dikişênî. Fêm bû? Gelî temaşe bana. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam. Saet û nîvê de heye. Min tu dirêj kir. Malê jî hat dirêj dike. Malê du saet û nîva cana dikim. Tib xwedê. Du saet û nîva jî xwe nalab. Ma çi ya? Yê ku 8 saeta di mera bin. Cidî tê bêzî. Yê ku heta Ez ê TikTokê de. Yê ku heta şevekê ne derkevin hene. Erê. Gelek temaşevana tamam îdem kanî civata xwe bikin. TikTok hê negirtiye min got ez ê li hinek pirsa mêzênim. Belê Bitcoin haram e heval heval İsmail. Ser çavare ez ê hinekî pirsê TikTokê mêzênim. Daxilî me ketiye qarantîna nav. De flört ma çawa İslam. Ha flört haram e. Zina ye. Navê zinayê kirine flört. Zafê vanê got flörtê dikin taliya talî dev ji hev berdin. 4 sala 5 sala bi hev re li ser wî îş yeriyê xwe li wê mektebê li wê filanê li wê unîversîtê di wê şirketê de bi hev re ne. Sê 4 sala bi hev re dibênin taliya talî exlebê vanê wilo dev ji hev berdane. Ne zewicîne û welew zewicî jî bin zewaca wa salek du sala exlebê wa piştî yan beriya zewacê hevdû diberdin sê 4 sala bi hev re flortê heramiyê zinayê dikin piştre dilê wa jev dimênê bi hev re nazewicin. Ha welew bi hev re bizewicin jî zewaca wa salek du sala ye. Piştre hevdû diberdin. Lewra heramî ketî de. Mesela ev serpêhatî ke ku ez pê hesame ji min re hatiye gotin. Kurik û keçik nîşaniyê hebin. Bûne nîşanî. Pevre zina kirina. Keçik bi hemle maye. Piştra dilê wa jem maye hevdû dev ji hev qerana. Kurik û keçik bê nîkah. Nîşaniyê hebin, hevdû nîşan kirine gotin îra me bizewicin. Û di wê navberê de zina jî kiriye. Keçik jî bi hemle maye. Piştre çilo çê dibê wan hasil dilê wa jev dimênê dev ji hev diqerin. Ev keçik radibê îdî çi dikê? Diçê cem textor dibê ka dixwazim wê zarokê ji ber xwe kim. Kurtaj bikim. Textor jî yekî Musliman e, dîndar e, tirsa Xwedê pê re heye, çê nake. Wextê ku ew textor netirsiya bana, wê ew zarok ji ber kiribana ji bo perê xwe. Mezin e, ji xwe wî wê keçikê wî kurkî zina kir ev gunehek. Gunehê mezin îdî got bê gunehekî dî mezin got bê ez ê çim wê zarokê qetil kim, ez ê bikujim. Mezin ha wilo ye. Ya û dibê bûka li hespeyê kes nizanê nesîbê kê ya. Ev hê ne bûka, ev hê nîşaniyê hevin radibin. Ya û dibê ji xwe min yê hevin em ê ji xwe em ê pevre bizewicin. Dibê em ê ciddî ne. Ya û dibê niyeta me ya dibê biz ciddî Ya û bûka li hespeyê kes nizanê nesîbê kê ya. Hûn 4 sala di unîversîteyê de hûn dibê em ê ciddî ne. Hûn ciddî jî bin heram e hûn bi kêr nayê û qediya çi. Hûn çi zanin hûn ê ciddî ne. Tu çi zanî wê siba çi qewimê. Exlebê wanê wilo hevdû diberdin. Ê? Na, niha vê baş nizan. Okay. Belê. Dengbêjî harama. Ê? Dengbêjî. Belê. Baş ez ê behsa vê mijarê jî kim. Dengbêj. Rabbê alemê di suretê Şuara da ayeta 204 dibê we şuara û yettebi'uhumul gawun. Heçî însanê şair in, heçî dengbêj in, însanê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Ev şair, ev sanatçî, ev şerqîcî, ev sînemacî, ev futbolcî, ev mankên, ev dansoz evanê wilo sinetê wa sinetekî heram û guneh a. Însanê ku hej wa bikê li pey wa biçe ew jî hevalê gunehê wa ye. Rabbê alemê dibê avana her pîsîtî di nav şîîrê wa de, di nav helbestê wa de, di nav şerqiyê wa de hene. Çi pîsîtiya ku hebê di nav de heye. Ya va sanatçiya, va şerqîciya tim menfîeteke wa li millet nabe û ji hemû kesî, ji muhendiza jî, ji textora jî zengîntir in. Ya textorek millet tedawî dike, emeliyata dike, îş dike, trilyonê wî nînin. Sanatçîkek, şerqîcîkek, helbestvanek, dengbêjek 5 deqa qilîbekî çê dike, saetekê konserekê dide, trilyon para qezenç dike. Ya ji wê ji wê şerqiya te milyon însan çi menfîet jê dîtin û tu çi trilyona dikişênî. Yek. Di qûm û komir ocaxî de, 10 kîlometre li binê erdê, di tarîtiyê de, firavîna wî bacaneke qetik panîr û lipek zeytûn e. To rojê 10 ton komir derdixê, milyona însan ji wî komirê wî feydê dibînin, milyon însan ji wî komirî feydê dibîn, esgerî ucreta 2 milyara distênê. Ev sanatçî ti tiştî ji millet re şerqiyê wî ti menfîetekê nadê millet û trilyon perê wî heye. Çilo çêdibe? Sîstemê wî zengîn kiriya û evê got sibê heta êvarî li emela 10 kamyon bacan û xiyar û tirozî meyve sebze pirteqan bar dike yewmiya wî 70 milyonî ya. Ya û 10 kamyon pirteqan, mandalî, sêv û pirteqan û bacan û patat û pîvaza bar dikin emelê me keçikê me ji vê dê diçin 2000 kîlometre diçin findiqa kom dikin. Diçin ji wa sanatçiya re findiqa û fistiqa û tişta şebeşa û bacana û patata kom dikin yewmiya we 70 80 milyonî ya. Milyon însan wê jê feydê bînê. Sîstem çima vî yew 70 milyonî didiyê da û sîstem çima wî însanê ku ti şerqiya wî ti birçî têr nabin, ti nexweş tedawî nabin û ti deyndar deynê wa û ti faturê ceyranê faturê avê nayêne dayîn çima ew trilyon pera qezenç dikê? Çima sîstemê rê daye wî? Mesela Rabbê alemê dibe însanê ji rê derketî li pey wa diçin. Got ev însane na pîsbane na ji rê derketî bane ew sanatçiyê xwe, ew şerqîciyê xwe, ew kilambêjê xwe, ew dengbêjê xwe zengîn nedikirin. Futbolcî, şerqîcî, sînemacî, mankên, dansoz ya çima vana zengînê millet in? Butça futbolcîkî ji ya 10 dewleta zehftir a. Ev sûncê millet e. Got millet ji İslamê ne dûrketî bana vana prîm nedikir. Vana sîstemê ji ware rê nedivekir. Belê gelê temaşevan em ên xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. O dedi ki Muhammed dedi bixwe biherin yani. Got me gazi masih.